Callum Roberts ar peniad. A Mike Williams yn clirio I Llandudno gan rhyddhau Toby Jones allan ar y dde. Jones ser yn y gêm, Nebyn Rythyn. Sadwrn diwetha, tynnu'r bêl yn ôl. Danny Hughes yn croesi. A mae'r bêl cyrraedd. Robbie Parry ar y postyn pella! A Robbie Parry ar fenthyg o'r Seintiau Newydd di ymuno o'r wsos yma. Yn sgorio wedi 10 munud I Llandudno. Jones at Danny Hughes. Hughes yn ailgylchu'r bêl, dyma Tom Dix, cyfle I groesi. Anelu am Danny Shaw, flic ymlaen. Mae Toby Jones yn on, tynnu'r bêl yn ôl at Sam Hart. Hart yn methu cyfeirio'r bêl tuag at y gôl. Weledigaeth yn wych gan Toby Jones. Williams yn chwipio'r gig gornel I fewn. Ond yr ymosodwr Mark Williams oedd yno I benio'n glir. Geith Craig Williams gyfle arall I godi'r bêl tuag at y postyn pella mae'n mynd. Nick Rushton ar peniad dros ben Alex Lynch. Mae'r Drenewydd yn gyfartal. Rushton yn gwbl glir ar y postyn pella. Digon o amser I fesur y peniad dros ben y golwr I gefn y rhwyd. Robbie Parry codi'r bêl. Mike Williams yn o'r cyffyrddiad gan Danny Shaw. A Llandudno nôl ar y blaen. Y cefnwr mawr Danny Shaw yn gwbl rydd yn y cwrt bach. Craig Williams y gig gornel dan drwy'n y golwr. Mae di neud smonach honni. A neith Kieran Mills-Evans ddim sgorio gol haws na hon ar tymor yma. Alex Lynch yn ei gêm gyntaf I Llandudno yn methu delio'r gig gornel. Mae'n gyfartal eto. Jones mynydd y gic tuag at Jamie Reid. Bêl yn rhydd Mitchell ar bas hyfryd yn ei ddau. Rushton yn gwneud y gweddill. Ar Drenewydd ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Chydig llai na chwarter awr yn weddill y bas yn hyfryd gan Mitchell. A Nicky Rushton yn sgorau ail gôl o'r gêm. Llandudno ond wedi ildio 3 gôl ni 7 gêm gyngor ddiwetha. Wedi ildio 3 yn erbyn Drenewydd mae heddiw yn y drosedd yma na. Ond mae'r fantais yn cael ei chwarae. Mae Nick Rushton yn glir. Nick Rushton yn aros am y cymorth. Mae'n tynnu'r bêl nôl. Alex Fletcher sy'n o. Fletcher sgwar at Mitchell. A mae'r pwyntiau'n saff bellach. Neil Mitchell I 5 gôl o'r tymor. Rushton yn ei chanol I eto. Fletcher am yn Edgar. A dasg yn hawdd I Neil Mitchell. Da ni yn y funud ola. Yn debyg mae hon fydd symudiad ola'r gêm. Williams at Jones, os na un cyfle arall I Llandudno adol ei marc. Toby Jones yn croesio na wiriad oddi ar Craig Williams a mae di mynd fewn. Lla na gôl gysur fydd I. Mae Llandudno di sgorio trydedd a mae'n mynd braidd yn fler fan hyn. Kieran Mills-Evans oedd yn gwrthod, roedd y bêl yn ôl I Lee Thomas. Mae o di colli ben chydig bach, mae Dave Jones yn ei chanol I hefyd. Ond mae'r gêm a fwy neu lai ar ben, ond mae hyn yn hollol hurt gan y ddau dîm. Y gôl yn cael ei sgorio gan Toby Jones. Mi oedd na wiriad bach efallai gan Craig Williams. Gan y dyfarnwr benderfyniad I wneud. Mae'n mynd i'w boced. Cerdyn coch hollol ddiangen I Lee Thomas. Mae o'n gynddeiriog. Dos na gerdyn arall yn mynd I fod fan hyn hefyd. Dyfarnwr mynd I boced eto. Mae Dave Jones yn golwr y gol coch hefyd. Gwaharddiadau diangen i'r ddau dîm. Pa mor gostus fydd hynny i'r clybio yma. You know, you come to Llandudno and you go down, 1-0 down and 2-1 down and come back and, all credit to my players. The second half especially, I thought some of the football we played was really good. Just wondering whether we had that extra bit of quality to score the goal. And Nick Rushton has found himself out the team last couple of weeks, and it's testament to what we've got at our club. He's come in today, scored 2 goals, done really, really well. So all credit to him, but all credit to the players at the end as well. Having a centre forward in goal for the last couple of minutes of the game as well, to see the game out and pick up a massive 3 points. Because this is a tough place to come. Y problemau da ni wedi gael o flaen gol, da ni wedi bod mor dda o pen arall, ond heddiw yma da ni wedi bod yn complete opposite, lle da ni wedi concedio gols gwael a di sgorio gols da, felly lot I feddwl amdan, lot I mynd yn fe rai fi watchod y gêm eto drosodd I weld lle da ni wedi mynd yn wrong, ond o'n i'n teimlo hanner cyntaf, oedden ni wastad in control, lle wedyn ail hanner da ni wedi tynnu'n troed off y pedal a di colli'r gêm.
I'm not too sure. It was a long way away from me. They looked to be bodies everywhere. I think it's one of those things where, you know, they've scored a goal. It was a poor goal from our point of view. They've tried to get the ball back, and obviously, you know, we're conscious of the fact there's a couple of minutes to go, and then there's been a bit of a melee, and then the referee saw fit to send 2 players off. You know, I've just asked him now. He says that the 2 players were at each other. I look at, without watching it back, and you know, whether we decide whether we appeal it or not. You know, our goalkeeper seems to think he's a little bit hard done to, but you know, without watching it back and having a look, then it's difficult for me to comment on it.